Tervitus, sõbrad! No jõulud on ühes küljes kahtlemata imeline aeg. Sul on võimalik olla pereselt siis, võtta aeg maha, mitte kuhu kiirustada ja nii edasi. Aga teisest küljest võivad jõulud olla ka üsna tüütu ja omamoodi igav aeg, sellepärast, et ühel hetkel saab sellest suurest vitsutamisest ja hapukapsa järamisest villand. Ja siis on vaja kuidagi ju midagi ette võtta. Ja üks üsna traditsiooniline, kummatigi viis Eesti inimestel jõulusid pidada, on televiisoriselt siis. Filme vaadata, jõulufilme. Ja ka mina kavatsen sellel aastal Go3-st, seda ma vaatan ja seda ma kasutan, Go3-st üsna mitmeid filme vaadata ja ma jagan neid filmisoovitusi ka sinuga, mine tea, äkki mõni meeldib ka sulle. Esiteks kavatsen ma loomulikult vaadata Go3-st klassikat. Ja no mis saab olla klassikalisem jõulufilm kui mitte üksinda kodus, ehk Home Alone, ma saan aru, et see on tegelikult üsna vana film ja võib mõjuda võibolla natukene arhailiselt. Aga ma näitsin mõned aastat tagasi seda ka oma lastele ja nemad on väga moodsa aja inimesed, aga neile see film ka meeldis. Nii et midagi selles üksinda kodus loos on sellist, mis näib, et peab ajale hästi vastu ja ületab ka kõikide põlvkondade piire. Nii et Home Alone on minu kohustuslikus jõulufilmide nimekirjas alati olemas ja Go3-s on see õnneks nähtaval. Teiseks meeldib mulle jõulude ajal vaadata romantilisi komöödeid. Mulle üldse meeldivad väga romantilised komöödeid, aga eriti mingile põhjusel kõnetavad on just jõulude paiku ja jällegi klassikaline, traditsiooniline jõuluromantiline komöödia. On filmime ka Love Actually, ehk siis eesti keeles armastus on see, Go3-s on see täiesti olemas. Fantastiline cast, ehk siis näitlejate nimekiri, seal on Hugh Grant ja seal on Alan Rickman ja Emma Thompson ja paljud teised. Ja lugu on väga südamlik, tore, hästi mängitud, hästi lavastatud. Seda ma vaatan ilmtingimata. Ja kolmanda filmiga on niimoodi, et mõnikord saab jõulude filmidest ja jõulutoidust nii villand, et tahaks midagi teravamat, tahaks midagi äkilisemat. Ja ma olen vana jõudukate sõber. Ja mõnikord, näiteks jõuluteise püha õhtul, on mul jõuludest nii palju kõrini, et ma tahan näha seda, kuidas inimesed kannatavad, kuidas nad kardavad ja tajuda ja aru saada, et kellelgi läheb veel halvemini kui minul. Ja mulle täitsa meeldivad need õnnemõõdud Scream-seeria filmid, ehk siis eesti keeles karje filmid. Ja Go3-s on karje 5, ehk Scream 5 täiesti olemas. Ma kavatsen sellel aastal ära vaadata. Soovitan sullegi. Go3 on koht, kus kõik need filmid on olemas. Mine võta ette ja vaata ära ja ilusaid jõule sulle.